Tere õhtust kõikidele esiliiga ja Soccer.ee sõpradele. Kohe-kohe on algamas esiliiga 21. vooru esimene kohtumine, kus on oodata väga tulist lahingut. Vastamisi lähevad tabelis esimest kohta hoidev Maardu linnameeskond ja tabelis kolmandal real olev Rakvere Tarvas. Mis avavilega kõlab ja avavile on nüüd kõlanud. Käime üle siis kiirelt mõlema meeskonna altkoosseisud. Maardu kodumeeskond alustab järgmises rivistuses. Tuleb ka sellest, kes enne suurt midagi jääb natuke liialt madalaks. Ja tuleb nüüd hoopis Maardu kontrarünnakusse ja siin on natukene segadust Tarva meeste vahel. Ja tuleb löök ja ongi 1-0 olemas. 25. minutil Vladislav Ogorodnik suurepärast kiirust näitab. Tarva meestel oli seal korralik segadus. Tundus, et ei saadud aru, et kes peaks sellele Ogorodnikule õieti peale minema ja lõpuks asi lahenes sellega, et ei läinud keegi, nii et on sinna alla vajunud ja nüüd tuleb Aristovi poolt uus pall kasti Selentsofi suunast. Selentsofi jätkab keskele, Deniss Maalov seal võitlemas ja tuleb löök ja on 2-0! On 2-0, Nikita Brölin 29. minuti alguses lööb 2-0 Maardu juhtima. Ja no nüüd jäi küll selline korralik segadus standard olukorra järel. Deniss Maalov, kes kaitse oli sinna ette. Brölin nüüd väga efektselt kannasööduga. Ja hakkada Ogorodnikule. Ogorodnik paneb sedasi jooksu, et Meigis vaherol pole mitte midagi teha. Ogorodnik on kastis ka, jätab söödu Kuusimile. Tuleb löök ja on olemas 3-0. 34. minutil lööb Vitali Kuusev oma hooaja 25. värava. Ja no taas kord nägime seda maardumeeste meeletud kiirust. Sai küll Artjom Levisi Kuusevi löögile ka näpud vahel, aga Maalov. Ja nüüd Maalov eksib sööduga. Kuokkonen saab löögile ja on! Ei ole! Posti tabab Mario Kuokkonen, nüüd Deniss Maalov. Ülimalt enesekindlalt mänginud kogu kohtumise. Oli siin nüüd liiga enesekindlaks ja mugavaks muutunud. Kinkis selle paitsi. Ja nüüd kaotavad palli Mario Kuokkonen. Poledel seal väga abiväge, siit läheb löögile ka ja pole üldse paha löök siin 53. minutil. Päris kaugelt oma, noh, võibolla 20, isegi 8 meetri pealt see löök tuli. Aga tuleb sealt veel selja tagant välja number 24 Lilleoja. Ja nüüd kukub mees maha ja on penalti. 58. minutil määrab Dmitri Kulikov penalti. On German Kurilov, kes selle välja teenib ja German Kurilov haarab ka ise palli omale. Liiga vara ei tohi kasti joosta ja mis siit välja võlutakse, tuleb löök ja on olemas. Rakvere Tarvas saab ühe tagasi, German Kurilov lööb oma hooaja 5. värava, nii et õige pea siis Vadim Šalabai asemel mängu sekkumas on, kui see pall peaks välja minema. Nüüd on siin väike penalti nõudlus, aga mis siin antakse? Ja tuleb löök ja on 4-1. Esimesel üle minutil Ilja Selentsov otsustab selle mängu lõplikult ära. Kust välja, aga tundus, et seal midagi veel jagatakse, aga ei jagata midagi. Mäng on lõppenud, kõlab kohtunik lõpuvile.